أورد الإمام النووي رحمه الله تعالى حديث أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ 3. قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور، فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. متفق عليه. هذا الحديث أيها الإخوة الكرام من الأحاديث العظيمة في بيان خطورة عقوق الوالدين، وأنه من كبائر الذنوب وعظائم الآثام، ويكفي دلالة على عظم هذا الجرم أن الله سبحانه وتعالى قرنه بالإشراك بالله. قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين. والإشراك بالله هو أعظم الذنوب على الإطلاق، وهو إضاعة للحق الواجب للعباد على الله، وهو إخلاص الدين لله. وعقوق الوالدين هو إضاعة لأعظم الحقوق، وهو حق الوالدين. فقرن بين حق التحذير من إضاعة حقه والتحذير من إضاعة حق الوالدين، وإضاعة حق الله بالإشراك، وإضاعة حق الوالدين بالعقوق. فهذا من أعظم الدلائل على خطورة العقوق، وأنه من كبائر الإثم وعظائم الذنوب. وكان عليه الصلاة والسلام كما جاء في هذا الحديث متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور، فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. وهذا فيه التحذير من قول الزور وهو الكذب، وشهادة الزور وهو الشهادة بالكذب، محذرا من ذلك. وكان عليه الصلاة والسلام متكئا فجلس تنبيها على خطورة هذا الأمر، وأن الذي يكذب يشهد شهادة الزور ويقول قول الزور أساء لنفسه إساءة عظيمة جدا بفعله لهذه الكبيرة العظيمة من كبائر الذنوب. وأيضا أساء إلى المشهود له، لأنه مكنه من أخذ مال لا يستحقه بتلك الشهادة. وأيضا أساء إلى المشهود عليه لأنه ظلمه. فشهادة الزور خطيرة جدا وأضرارها جسيمة، وهي معدودة في كبائر الذنوب وعظائم الآثام. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis yang pertama dari sahabat Abu Bakrah Nufai' bin Al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair." Maukah aku kabarkan kepada kalian tentang dosa besar yang paling besar? Rasulullah SAW mengucapkannya 3 kali. Maukah aku kabarkan kepada kalian tentang dosa terbesar dari dosa-dosa besar? Qulna bala ya Rasulullah. Kami berkata, tentu ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah SAW berkata, al-isyraku billah, berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, wa uququl walidain, dan durhaka kepada kedua orang tua. Wa kana muttaki'an fajalasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam tadinya berbaring kemudian Rasulullah atau bersandar, kemudian Rasulullah SAW duduk. Kemudian beliau berkata, ala wa qauluz zur, hati-hatilah terhadap perkataan dusta, wa syahadatuz zur, dan hati-hatilah kalian terhadap persaksian yang dusta. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Nabi SAW terus mengulang-ulangi hal ini. Ya, bahwasanya di antara dosa terbesar, yang paling besar kata Nabi SAW, perkataan dusta dan persaksian dusta. Perkataan dusta dan persaksian dusta. Perkataan dusta dan persaksian dusta. Rasulullah SAW mengulang-ulanginya terus sampai-sampai kami berkata seandainya beliau diam. Hadis ini hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim dalam sahih mereka berdua. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini merupakan salah satu dari hadis-hadis yang agung yang menjelaskan tentang besarnya atau bahayanya bentuk durhaka kepada kedua orang tua. Bahwasanya durhaka kepada kedua orang tua merupakan salah satu dari dosa-dosa besar, bahkan dosa terbesar dari dosa-dosa besar. Ya.
cukup kita mengetahui tentang besarnya dosa durhaka kepada kedua orang tua. Dalam hadis ini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menggandengkan tentang durhaka kepada kedua orang tua dengan dosa kesyirikan. Rasulullah SAW menggandengkan antara dosa syirik dengan dosa durhaka kepada kedua orang tua. Dan kita tahu bahwasanya dosa syirik merupakan dosa terbesar secara mutlak. Tidak ada yang bisa dibandingkan dengan kesyirikan. Kesyirikan lebih besar daripada dosa membunuh, daripada dosa apapun, mencuri, lebih besar dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dosa syirik ini digandengkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dosa durhaka kepada kedua orang tua. Ini menunjukkan akan besarnya dosa durhaka kepada kedua orang tua. Kalau kesyirikan merupakan bentuk dari menyia-nyiakan hak Allah Subhanahu wa taala. Allah memiliki hak yang tidak bisa diganggu-gugat, yaitu Allah adalah satu-satunya yang berhak untuk disembah oleh para hamba. Para hamba harus ikhlas beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh menyembah makhluk yang lain. Ternyata hak ini dilalaikan sehingga seorang terjerumus dalam kesyirikan. Demikian juga durhaka kepada kedua orang tua merupakan bentuk melalaikan hak kedua orang tua, hak yang sangat agung. Orang tua harus dibaiki, orang tua harus dihormati. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kesyirikan merupakan bentuk melalaikan hak Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dialah satu-satunya yang berhak untuk disembah. Akan tapi tatkala seorang melalaikan hak ini, maka dia pun terjerumus dalam kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula tentang durhaka kepada kedua orang tua. Orang tua memiliki hak untuk dihormati, untuk dibaiki, ya. Akan tapi seorang tatkala melalaikan hak ini, maka dia telah terjerumus dalam durhaka kepada kedua orang tua, dan ini merupakan salah satu dosa terbesar dari dosa-dosa besar. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ini disebutkan oleh Abu Bakrah, Nabi sallallahu alaihi wasallam kana muttaki'an. Rasulullah sallallahu tadinya bersandar atau berbaring, kemudian fajalasa, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun duduk dan berkata, ala wa qaulu zur wa syahadatu zur. Hati-hatilah kalian terhadap perkataan dusta dan hati-hati kalian terhadap persaksian dusta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus mengulang-ulangi perkataan beliau tersebut sampai-sampai para sahabat menyatakan seandainya beliau diam atau berhenti dari perkataannya tersebut. Hal ini menunjukkan akan bahayanya perkataan dusta dan juga bahayanya persaksian dusta. Kenapa? Karena seorang yang melakukan persaksian dusta, sungguhnya dia telah berbuat buruk kepada dirinya sendiri. Ya, kenapa? Dia telah melakukan dosa besar. Dia telah berbuat buruk kepada dirinya sendiri, mencelakakan dirinya sendiri dengan melakukan dosa besar. Kemudian dia juga telah berbuat buruk kepada orang yang dia bela dengan persaksian dosanya tersebut. Dia bela orang tersebut dengan persaksian dusta. Kenapa? Orang tersebut akhirnya mengambil harta orang lain dengan kezaliman, tanpa hak dia mengambil harta orang lain karena persaksian dusta yang dilakukan oleh orang ini. Kemudian yang ketiga, dia telah berbuat kezaliman juga, berbuat keburukan kepada lawan dari orang tersebut. Ya, kenapa? Orang tersebut telah terzalimi, haknya diambil, hartanya diambil karena persaksian dari orang ini, persaksian dusta. Oleh karenanya, seorang melakukan persaksian dusta, sungguhnya dia telah melakukan salah satu dari dosa terbesar dari dosa-dosa besar.